Centímetros por lo menos, ¿no? ¿El qué? Eso mide 30 centímetros de ancho, por ahí, por ahí. Yo que te digo una cosa, esto es un problema con la mujer. Decirle, cariño, me voy a poner una goma nueva a la moto, es un problema con la mujer. ¿Y por qué es un problema con la mujer? Porque cuando le digas cuánto vale. Diga a ti tu marido, cariño, valen 600 € montarle la goma. ¿Tú qué le dices a tu marido? Ya lo coge más la moto.